rori to khi a ṭha te. Ziangahtile an cilpetmi khi vitamin a tam a te. Ka cing ringring tuihsun ni tiang. Mizan ah Pathian kan zumnak ruangih kan comi lungawinak thu kan sim i, leilung tlunah thinharnak, beidonnak hin bulpak innsang hi in nuai caan um ṭheu. Cuvek cia Pathian kan zumnak a sunlawi zia, a manhla zia hi a cotu, a neitu in kan tel ṭheu. Asinain mizan ah kan simmi a fiang lotu hrangah cun innsang kuainak tiang, ṭhenawknak tiang khi a cang thei seh. Maw, cumi kha mizan ah kan sim i, Pathian ih pekmi lungawinak cun ziangvek innsang, inn ṭha kan um lo a si khal le, ihmu thawt theinak hnangamnak in thlen. Kan nun ah cahnak in pe ih a phunphun tuarnak lak khalah beidong lo te kan pahsuak theinak a si ti pawl kha mizan ah kan rak sim rero zo ih tuizan ah a thuhnihnak kan rak pe ding. Sim duh a tam zet ih ziang a si khal le, himi thupi kan rak tar zo ruangah himi thotho kan rak pe rih ding ih, tuiṭum kan thuken deuh cu Pathian feng rori kha ka duh ko, ka duhmi a si. Kanmah ih kan comi tetti khan thei ding tiang kan feng ding pawl kha tuiṭum ah kan thinlung ah tum zet ih kan ret ding kha ka lo sawm duhmi a si. Mizan ah pakhat kan zoh zo ih, Himi kha tuizan ah kan zoh tlang dingmi a si. Kan hlabu ah ka rak zoh ih keiman ka hmu thiam lo tla si ding. Hla phuahtu hlan lai kan tleirawl lai hlan a phuahmi cu Pathian Fa Jesuh Khrih maw ka pom ka zum hnu cun timi hla kan thei maw? Vun sak ning uh. Pathian Fa Jesuh Khrih ka pom ka zum hnu cun Pathian Fa sinak cu ka co. Ziang ka co ti? Pathian Fa sinak si lo maw? Cule te? Satan fa ihsin Pathian Fa ka si zo. Cule te? Ai, ai, sinak tuartu ramhuai mi ruangah. Na thiam lo la khuai a rori si. A mak lo lo, ai, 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 ai. Kan khuapa ai cu nan zia deuh si kha. Biakinn a thleng dah lo tuk kha. An beidong tuk ih zan kha cu thleng tengteng ding an caan kai an pe. Chairman, chairperson kha caan kaitu maw an pe. Biakinn thleng dah lo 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 si. Cucu a si le, tu cu bannak hla a vun ti. A dang hla hmuahhmuah kha cu hla hruaitu pawl khan an hril, an rak hril cia thluh. Bannak hla sak ding kha run hril ih, tu cu kan zate bannak ah kan ding ding ih, duhdawtnak ih in khimi tu zaangfahnak ih in siar lo tu ah kan sak ding a ti. Duhdawtnak ih in khimi tu, no? Zaangfahnak ih in siar lo tu. Amah lio ka. Hla hruaitu pawl kha cu nan rak thei si, kan sak hna si kai ṭum ṭum aw. Biakinn thlen dah lo ih khawi aw khaw. Hla hla hi maw thei a ṭha. Ziangah kan thinhar, kanmah te kan um caan, kan hnaṭuannak ah in pawl ṭheu tawn si co. Si lo maw? Na thiam lo le ziatin so lo pawl ding. Si lo maw? Hla hla hi mi nun ei deuhtu um. Tuihsun ni tiang kei ka sak caan ih ka mitthli tla ṭheumi hla cu, Khristian hla bupi sung ih kha thi khatmi tikhur a um timi kha ka sak tinten ka mitthli a hal ṭheu. Tuihsun ni tiang si. Ziangruangah tile Pathian i rak kawh pek tiah thinglamtah ih mi firpa in luatnak a hmu bangin timi kha maw, amah bangin ka sualnak in i ngaithiam ti ka zum timi kha Pathian ih ka pianthar pek ih i rak pawlnak hna a si. Aw, cross par ih misualpa vek ih keimah vek si. Pathian ih ngaidamnak a rak co si khaw. Kei khal ka sual i ngaidam thluh ka ti ih Bawipa ih zanriah caan kan sak ah maw, khawm caan hiti kan sak ah maw, ka thinlung hi i ei nauno ṭheu. Hla hi maw a thupi ngaingai cu. Khale, Pathian fa sinak timi kha tuizan ah kan zoh tlang ding. Tuiṭum ah ka sim zo vekin, thil dang ṭhansonak, pitlinnak lam ciamco kan zoh lo ding. Pathian kan zum le kan biak rero mi hi keimah ka nun rori ka thei fiang i, mi hmai khalah teti ka va khan thei i, Pathian fa ka sinak ka dinhmun ka fiang te ka thei ding kha tuiṭum ah ka thinlung ah tum zet i a langmi si. Mizan ah lungawinak thu kan sim zo. Khale, Bible kan rak siar phah phah ding. Rak ngan uh maw kha, a ngan duh hrangah. Kan thupi kha zumnak i kan comi ti kha si. Pathian ka zum ka piangthar ti men hi si lo. Amah kan zumnak ruang kan dinhmun kan sinak rori kha kan theih fek ding kha thupi. Zumnak in Pathian fa kan si. Mitui kan hla kha zaangfah tein kan thiam a bang i cang khat le chorus kha kan van sak ding. Kha kha hla phuahtu tui kan sim dingmi kha hmai ah hmanmi si maw? A um maw? Himi hla bupi Pathian fa Jesuh Khrih ti zong ka vun hawl i um lo bang. Um maw? Um ko te. Na ma van ṭha lo ma pe. Cu lo si nan puan cem cang tual ding kha. Ka vun siar ta ding maw? Mi hrekkhat hla an sak i ka beidong zet mi kha tuizan cu ziang kha lo le kan aw rak ngai lo in nan ti ṭheu. Aw ngai lo in sak nan thei ding si lo maw? Aw ngai ṭul, a sullam khal ruah ṭul kha le. Pathian fa Jesuh Khrih ka pom ka zum hnu cun Pathian fa sinak cu ka co. Satan fa ihsin Pathian fa ka si zo. Ka ai i thihnak tuartu Jesuh Khrih ruangah Pathian fa ka si hnu Bawipa ka thangṭhat ding. Maw? Leitlun mi in theihpi lo hmanah hihi ka ruat i ramdang ah hin kan ṭul cuang. Mi kuttang hna kan ṭuanmi dinhmun kan zoh le kan niam zet nain kan dinhmun i thlarau lamah cun maw, mi tluk lomi, mi dawt thluahthlo dingmi, a sunglawi tukmi dinhmun ah kan ding ti hi kan theih dingah ka duh. Leitlun mi in theihpi lo hmanah vanmi hmansak thei lo thisen thangṭhat hla hla, thih hnu sui khuapi sung tiang cui hla ka sak ding ti kha hla phuahtu i a rak sakmi, a rak phuahmi si, Nopu i phuahmi kha si ti kan zate kan vun sak ding ke aw. Ka man maw? Kan zaten kha. One, two, three. Pathian fa Jesuh Khrih ka pom ka zum. Pathian fa sinak cu ka co. Pathian fa sinak cu ka co. Satan fa ihsin. Satan fa. Pathian fa ka si zo. Pathian fa ka. Ka ai thihnak tuartu Jesuh Khrih ruangah. Thihnak tuartu Jesuh Khrih ruangah. Pathian fa ka si hnu. Pathian fa ka si hnu. Bawipa ka thangṭhat ding. Leitlun mi theihpi lo hmanah. Vanmi hmansak thei lo, thisen thangṭhatnak hla, thih hnu sui khuapi sung tiang cui hla ka sak ding. Ka lungawi. Bannak lamah kan zaten kan sak tlang leh ding. Zumnak in Pathian fa kan si. Bible hmun hnih kan rak siar pei. John kan rak zoh hmaisa ding. John 1:12, Galati 3:26. Himi John, sorry. Thuthang ṭha John maw, cakuat si lo in. John 1:12, Galati 3:26nak kan siar ding. Zaangfah tein in rak sawm pei kan zaten. Mi ṭhenkhat cun an sang i an zum. Curuangah Pathian ih fate can theinak thu a pek a si. Kha Pathian fa can theinak thu a pek zo pawl hnenah ti, amah a zumtu, a cohlangtu hnenah ti. Zaangfahten kan siar sal ding, kan ruat ding maw kha? Tuihsun ni ah Pathian fa sinak na nun ah na feh hrih lo si le, ka fa na si ti a lo cohlangtu, a lo nemhngettu, a lo kotu Pathian ih ṭongkam si tu kan siarmi hi. In a cawng sal ding zaangfahten, mi ṭhenkhat cun an sang ih an zum. Curuangah Pathian fate can theinak thu a pe. Kan thupi vekin Pathian kan zumnak ruang kan comi cu a fa si theinak maw, a fa dinhmun ih kan can theinak dingah amah kan zum, zumnak ruangah fa sinak kan co. Zaangfahten Kawl Baibal an hmu maw? In a siarsak ko. ထိုသူကိုလက်ခံသမျှသောသူတည်းဟူသော ကိုယ်တော်ကိုယုံကြည်သောသူတို့အား ဘုရားသခင်၏သားဖြစ်ရသောအခွင့်ကိုပေးတော်မူ၏။ Kha a kharnak ah ziang a ti, ဘုရားသခင်၏သားဖြစ်ရသော အခွင့်ကိုပေးတော်မူ၏ a ti. အခွင့် timi ziang a si Lai ṭong in? Si theinak. Si lo maw? Curuangah ka lo ka non rero kha piangthar Pathian fa sinak hi mah ti nemhnget awk si lo. Amah Pathian ih nemhnget le cohlanmi si. Cu kan thei a ṭha. Rundamnak timi hi a ka fiang, a ka piangthar si lo sawm ti men si lo. Pathian amai cohlannak, amai nemhngetnak si. A tuizan ah hi kan dinhmun kha Pathian kan bia rero, a fa sinak dinhmun fiangte kan thei awk lo si le maw, hla kan sakmi, kan phiatnak a si lo le nitin kan nunnak hrangah hin voi tampi sullam a nei lo ṭheu. Curuangah fa sinak kan fek ding rori kha lo sawm ka duh. Galati bung 3 cang 26 kan siar hrih ding. Galati bung 3 cang 26. In a cawng hrih ding zaangfahten maw? Hinah 26nak kan siar ding. In a cawng pei. Rinnak thawngin nan zate in Pathian fa nan si ih Jesuh Khrih thawn nan pehzom zo. Ha, rinnak, zumnak ruangah Pathian fa nan si a ti. Tuiṭum kan thupi mizan kan tarmi kha ziang zumnak kan comi. Pathian ka zum kan ti rero mi hi ziangha kan hlawknak ti le lei le van hmuahhmuah sersiamtu ziangkim parih thuneitu in ka fa ti cohlannak dinhmun kan co tinak si. Cubak ih leilung tlunah lungawinak ding thuthang dang ka thei lo. Leilung tlunah lungawinak a tlakmi cu Pathian ih fa ih in pomnak, Pathian fa ka sinak hi si. Leilung tlun ih ka comi dang cu an siat thei, an hlo thei. Pathian fa ka sinak cu kumkhua daihmi si. Cumi bak ih leilung tlunah lungawinak ding dang a um lo. Kannih tuisan zumtu kan hnai kan theih duhmi cu thluasuah thu theih kan duh, ṭhanso thu theih kan duh, hlawhtlinnak thu theih kan duh, a sual lo, a sual lo. Asinain Pathian ih a tumtahmi cu leitlun ih kan hlawhtlin, kan ṭhanso hi a tel ko nain Pathian ih a duh bikmi cu a fa kan can ding hi a si. Pathian sunglawi seh. Amen. Cu bak ih lungawinak dang a nei lo. Cu bak ih tumtahnak dang a nei lo. Curuangah ho khaw, rawngbawltu tampi keimah khal Thuthang ṭha ih a tumtahmi hi kan sim ṭhelh pang kei ti ka phang ṭheu. Kan thupiter dingmi ngaingai cu mi thluasuah an co, mi hlawhtlin an co ding kha si loin mi in Jesuh an neih ding, Pathian fa sinak an co ding kha kan tumtah ringring dingmi si. Kannih cu cumi kha dungah kan ret ih Kawhhran tla hi training neih sual ka ti lo, ka uar zet keimah tla. Training hi maw? Cule cangvaihnak dangdang neih tla ka uar ve zet. Asinain cumi dang thupiter in kumkhua nunnak thu, Pathian fa sinak thu, rundamnak thu kan thupiter lo pang kei ti hi a phan um tukmi si. Kha. Rinnak thawngin Pathian fa sinak nan co ti kha Bible in in simmi si. Curuangah tuizan ah ka sim duhmi cu kha kan rak kirsal ding. Pathian fa sinak hi kanmah te kan neih theimi si lo i, a Fapa Jesuh Khrih in duhdawtnak a thihnak Bible in simmi ka hrangah a si ti, a zumtu ih hrangah fa sinak in pe ti kha hmaisabik ah tarlang ka duhmi si. Cumi cu kan hngah cun a lut tam thlang lo sawm. Asinain ka hrang rori kan ti thei cuang lo cu. Ka zum a titu cu kan tam nain ka hrang a si vun ti theitu cu kan mal tuk ho khaw. Ka thei ko a titu cu kan cam nain fa ka si rori ti thei kan mal tuk. Ka fiang vun titu cu kan um nain cuih fa kan sinak nun rori a tep ngahtu cu malte lawng kan si. Unau, tuizan caan ah Pathian thu in nang le kei hrang ih a sang bikbik in tuahsakmi cu Pathian fa kan sinak in theihtermi a si. Nang khal leilung tlun tisa namnak ah tlangleng rero lo hlah. Bawipa in a fa dingah a lo rundammi na si. Cuih a lo rundamnak thu kha tuizan ah a lo theihter ih zumnak thawn kan rak cohlan ding kha Ca Thianghlim in sawmmi si. Pathian fa sinak hi thil dang ruang kan co lo maw? A zaangfahnak ruangah Pathian kan zumnak ruang kan comi si. Khale, ka sim tummi kha tam zet um ruang kan rak kan vivo mai ding. Pahnihnak kan rak ngan mai ke maw? Hitin ka ngan duh hrim keimah maw? Pathian fa diktak Bible in a nundan ding a simmi kha malte kan ti ding. Kanmah cu thu sut aw bang ta sehla Pathian fa ka si, ka zum ti cu kan ti aw thluh ko ding. Asinain Bible in Pathian fa nundan ding a relmi hi tuizan ah a thar in kan zoh sal ding. Zaangfah tein, Kawl Bible kha in rak rel ih sak awla, mi tui kan siar rero mi pakhat bet duh ka nei maw, in ngaithiam uh kha. Pakhat bet duh ka nei. John kuat khat 3:1 himi rori siar ka duh. A thunihnak kan feh hlan ah maw? Khale, zaangfah tein nan co ta ding. Mi tui kan sim rero mi kha. In a co kio kan siar tlang ding kha. Pathian kan Pa ih Pathian kan Pa ih in duhdawt zia hi in duhdawt zia hi ruat hnik uh. Ruat hnik uh. Ziang in fial? Ruat. Ziang in fial? Ruat. Ruat uh a ti si lo maw? Pathian ih a lo duhdawt zia kha ruat uh a ti. Khale, a vun pehmi cu in a co hrih ding. In duhdawtnak a maksak ruangah Pathian fale ti ih kawh kan si hi. Cuti in ti vekin kan si taktak. Curuangah a si. Khawvel ih in theih lonak cu. Hitawk ih ka duh zetmi cu ziang si ti le kha, Pathian in duhdawt zia hi ruat hnik uh. Ziang so kan ruah dingmi? A nang rori kei rori tla fa ti in pom kha ruat uh, lungawi uh tinak si. Kha ruah in fial, lungawi ding in fial, cohlan ding in fial tuizan ah Pathian fa nan sinak kha vun ruat sal uh, lungawi a va tlak ve, hnangam a va tlak ve timi kha hitawk ah siar kherkher ka duh ruangah zaangfah tein siar sal lai. ဘုရားသခင် သားတော်ဟု ခေါ်ခြင်းအခွင့်ကို ငါတို့သည် မရမည်အကြောင်း၊ ရမည်အကြောင်း၊ ငါတို့သည် ရမည်အကြောင်း၊ ဘုရားသခင်သည် ငါတို့ကို အဘယ်မျှလောက် ချစ်တော်မူသည်ကို ကြည့်ရှုဆင်ခြင်ကြလော့။ Kha le, ka lungawi. Nanmahte ruat fel uh, ruat sal uh, Pathian in fate a lo comi ziangtluk a sunlawi. Maw, voi tampi kan thei theng lo tikah hla kan sak tla khi ngaite ti le fa dinhmun in vun sak awla hla pawl hi an sullam a thuk tuk ho kho. Pathian thangṭhat hi a man khong tuk, fa dinhmun in vun sak aw. Pathian thusim na ngai tik khalah Pathian in a rawngbawltu pawl hmangin Pa in thu a lo sim ti khan rak ngai hnik aw, na hrangah a hlawk tuk theng. Curuangah Pa ih fa nan sinak kha vun ruat uh maw, vun ruat sal uh tiin sawmnak si. A pahnihnak kan zoh ding, Pathian fate diktak. Diktak ka tinak cu fa ti aw si i Pathian ih fa sinak vek ih a nung lotu Baibal ah a simmi um ruangah si. Cucu tui kan Laimi dinhmun cia vek si, piangthar lo ti kan duh nawn lo. Si lo maw? Mahte piangthar kan rel ta sawn. Kha tui ṭum ah nasa tein kan zoh dingmi si. Baibal kan rak siar nasa ke maw? Kha le, hmaisabik kan siar dingah Johan kuat khat, bung 3 cang 9 cang 10 kan siar hmaisa ding. Fa ih in cohlangtu hi Pathian a si. Ka fa ti in phuangtu hi Pathian a si. Maw? Cui in phuannak, in cohlannak kha na thei, kei khal Pathian fa ka si ve. Leitlun ah duhtawk ih nung nawn ding ka si lo. Pathian fa ka si timi kan nun ah felawknak kan neih ding rori kha tarlang ka duh. Cui Pathian fa diktak cu Baibal in hitin a nung ding a ti. Kha le kan rak siar pei. Pathian fa. Pathian fa. Zo a ti? Pathian fa. Pathian fa si lo maw? In a cawm pei, Pathian fa. Pathian fa. Zokhal. Zokhal. Sual a tuah rero nawn lo. Sual a tuah rero nawn lo. Ziangahtile. Ziangahtile. Pathian nunzia cu. Pathian nunzia cu. Thlaici bangin. Thlaici bangin. A sungah a nung a si. A sungah a nung a si. Kan fiang ti. Taksa dan ah nu le pa ih thisen kan thlun ṭheu si lo maw? Kan thei thiam maw? Nu le pa ih thisen kan thlun an ti ṭheu. Taksa dan ah maw? Thlarau thu ka rel hrih lo. Taksa dan ah tahṭhimnak ah mi hrekkhat pa le sapel zetmi an si le faten ta an thlun ṭheu ti vek hi um cu. Tu kan khua hi na kan nauma chan cun thei zet amah ṭawn kuai si. Bawlung sit thiam sungkua kan nei. An unau zaten an thiam thluh. Mi bum zir a ṭul lo. An thiam cia, bawlung sit maw? An lar zet. Mi um ne tiang, ṭei ne pi ne tiang an thleng. Cucu mi hrekkhat thiam duh ah, tui mi hrekkhat hminsan thei mi hrekkhat pawl tla cu Kalaymyo ah a kasa kuan ah, a kasa hmui hnenah an hmung zir thlakhat ah hlanlai 30,000, 50,000 an pe. Malte cu an thiam deuh ve, an ṭuṭet deuh nain original ngaingai thiam thawn a bawk cuang lo. Sungkua ci khan a feh cu. Zir awk theih lo. Siakhuai nan thei maw? Tawki pastor a ṭuan kha. Nan thei ding na, voikhat thu a sim sim ang. Thei sual lo ve maw? Voikhat cu siapa, arhmul kan thawi ding, cia ṭong badminton kan lek ding ra aw kan ti. Ka pai lo ti. Ziang a so kan ti. Cabuai ah tam i ṭuat awla. Hmailam mi pe ding vekin dunglam ah mi nan pe i. Dunglam pe ding vekin hmailam ah mi nan pe kha vekin vah lua lo ka pai lo a ti. Ka ru na ti mak ngai lo. Badminton khi maw? Khi khi badminton i lehnak si so. Dimte hmai thla ding vekin dong ah phir. Na tak i ti ding vekin hmai dimte thla ti vekin si cu badminton cu. Cucu a rak theithiam zet si ke si. Nannih ṭuat awla na tuk ding vekin hmaiah min an pe. Maw? Kha vek ih tla hnu ah lo ka pai lo. Hitawk ah ka duh zetmi zaangfahnak cawhphih ke kha le kan siar ding. Pathian nunzia cu thlaici bangin a sungah a um. Kan fiang te. Pathian fa ngaingai a simi cu amai sungah paimi zia a um tinak a si. Pathian mizia in a nun kha a luah tinak a si. Ngai ṭha maw kha? Ngai ṭha. Pai mizia, pai sinak kha thlaici bangin a sungih a um ruangah sual tuah a nuam thei nawn lo. Kan fiang te. Thil ṭha lo tuah a nuam thei nawn lo. Ziang ruangah pai mizia khan a sungah hna a ṭuan tikah a ṭha lomi kha a nun hin a let khan thei nawn lo. Cu rori tuisan zumtu tampi sual tuah peh vivo, nun danglam cuang lo kan um ih Pathian fa kan si kan ti awk hi Baibal kan zoh sal ṭul si. Himi thlaici hi kan nun in ṭhingtu si, kan nun in uktu si. Kan sungah hna ṭuan maw? Pathian mizia kan sungah a um. Cumi cu Pathian fale pawl in kan comi si. Kan siar pek ding zaangfah tein. Cule Pathian cu a Pa a si ruangah sual in a nung nawn lo. Pathian fate le Satan fate an dan awknak bik cu hihi a si. A dikmi a tuah lotu le a unau a duhdaw lotu cu Pathian fa an si lo. A fiang tuk tio. Pathian fa sinak hi a kentelmi cu ziang si tile diknak, ṭhatnak, a dingmi, a ṭhami tuah tinak si. Cumi cu Pathian fa sinak hi a kentel dingmi si. Laimi zoh hnik uh, ziangzan cu kam nam khal ih ka piangthar kan ti aw hluah hlah. Biakinn thleng dah lo khal ka thar kan ti aw hluah hlah. Baibal kau ih kau dah lo khal ka thar kan ti aw hluah hlah. Kan tuah sal ding. A dingmi a tuah lotu le a unau a duhdaw lotu cu Pathian fa ngaingai an si lo ti. Tuizan ah unau kan nun malte kan zohhliah sal ding. Pathian fa sinak in a kenmi nunzia, a kenmi in simmi nun le kan nun kha Pathian thu hmang in kan zoh kawp ding ka duh zet. Zaangfah tein na kan hriu. Bung 2 cang 29. Kan siar fi ding maw? Malte dungah ka kir sal. Mitu pathumnak kan siar, tu pahnihnak kan siar. Pathian theihfengnak hin maw kan nun hi i thleng ding rori si. Pathian fa ka si ti kan thei awk hi cun kan nun hi in tuah ṭha ding hrimhrim si. In thleng danglam ding si. Baibal in a cawng hrih ke zaangfah tein 29nak. Khrih cu a ding a si. Nan thei ko. Curuangah zokhal a dingmi a tuahtu cu Pathian ih fate an si. Pathian sunglawi seh. Dingnak a tuahtu pawl hi Pathian fa sinak langtertu an si. Ṭhatnak tuah ih van kai thu ka rel lo. Dingnak tuah ruangah Bawipa in cohlang ka ti lo. Pathian fa sinak ih a kentelmi cu ṭhatnak, dingnak tuah kha si ti kha zaangfah tein Kawl ah te cun kha in sim ṭio. ဘုရားသခင်သည် ဖြောင့်မတ်တော်မူသည်ကို သင်တို့သည် သိလျှင်၊ ဖြောင့်မတ်ခြင်းတရားကို ကျင့်သောသူမည်သည်ကား၊ ဘုရားသခင် ဖြစ်ပွားစေတော်မူသော ဖြစ်သည်ကို သိရကြ၏။ Aw, ka lungawi, a fiang tuk. ဘုရားသခင် ဖြစ်ပွားစေတော်မူသော timi cu Pathian ih hrinmi tinak a um ko. Pathian in a fa ih a hrinmi, a cohlanmi cu ဖြောင့်မတ်သော ti. A dikmi, a thianghlimmi a tuah ding a ti. Kannih tuah to la, biakinn kan zawng khalah hasen nengneng, puak fawk phah ve, zukam nam ve, a nunau khal raza hmawm ṭetṭet ve. Capo si lo, si lo maw? Cu rori cu na piangthar maw? Thar e kan ti aw thotho. Cu lawng si lo. Diknak, ṭhatnak a tuah ding a ti ruangah A kan nih khawm reng le kan paih lo, sawm kan ṭul bet cu. Pathian hi a va ṭha ve ka ti, phone vek si in delete thluh ding a hau maw? Si lo maw? Mahte piangthar termi kan tam tuk. Vanlam ih hrinnak a si lomi, Pathian ih a fa ih cohlan lomi, mah le mah cohlang aw ter cop kan tam tuk. Cun tuiṭum rori ah Pathian fa na sinak hi na feng ih na teh ngah ih teti na khan thei ding tiang rori kha maw? Thlarau Thianghlim rinsannak ka lo sawm duhmi a si. Baibal rori in a ti, Pathian fa a simi cu dingnak, ṭhatnak tuah ding a ti cu. Minung kan mizia lo te a ṭha ringring thei lo ka lo ti kha. Kan mizia ṭha lo a rung suak hmanah Bawipa ih mizia kan sung a um in a duh lo. Maw? A duh lo, a duh lo, a duh hrimhrim lo. Atu ih zan caan ah piangthar Pathian fa na ti aw si khaw, nangte hitawk ih midang Pathian fa a si lomi pawl ih tuahmi kan tuah rero pang maw? Ngai hnik uh. Leitlun mi pawl vekin hnaṭuannak ah kan hrokhrawl thotho, zuk le hmuam le kan bang cuang lo, khawm duhnak le kan nei cuang lo si le Pathian fa kan si man ziang so um? Ziang so um? Ruah tlak si. Ruah tlak si. Nan zate ka lo sut ding. Tunah siangpahrang system in tu hi ram dangdang a um lai. Malaysia a um nain, national huap a si lo. A peng dangdang khan siangpahrang an nei. Johor khan siangpahrang an nei. Ka thei sual lo le maw? AKL lam khan an nei. Siangpahrang rampi uknak cu tunah England tla si lai. Thailand hi si lai ke maw? Siaban thei bang maw? Si lai ti. Um lai. Siangpahrang fale pawl khi anmai duhdan an nung ngam maw? An nung ngam maw? A lenglen suak ngam maw? Ngam hlah. Ngam, ngam, ngam hlah. Leitlun dan ih siangpahrang fa hman hin himi ka tuah ahcun ka pa hminsiatnak a thlen ding. Himi ka tuah ahcun ka ram mualphonak a thlen ding. Keimah ih hrang khalah a ṭha lo tiin an nun an ralring thiam a si le, ziangah Pathian fale pawl cun kan ralring lo ding? Si lo maw? Leitlun dan hmanh an ralring tuk hau kho. Tunah a hleice in UK khi, England khi kan zoh ding. Uktu William pawl khual an tlawn ah ka lo sim ding. Thil ṭha lo tuah sim lo, an ṭong rori hmanh an ralring si. Ziang ruangah leitlunpi in in thlir rero ti an fiang. Curuangah voikhat ṭong sual ding khi an phang tuk, voikhat cang sual ding khi an phang tuk. An dung hmaiah media an khat ringring. Siangpahrang fa an si ruangah maw? Cu hmanah leitlun ih ram lian bik an ruahmi England siangpahrang si. An vah suah tinten bodyguard an nei ringring, thluntu an nei ringring. Esther pa ve, vah tinten nu phan thlun nau nau ringring kha ka pacang ṭha um dan si. Mah lawng vah hawt hau, hawt hau nan thei maw? Mah lawng vah reh lo lo te. Maw ka uar ngai ngai nu phan thiar nur nau ṭhem ti hin. Ka kha leitlun ih maw innsang nomnak te si. Ka nolh sal ding. Hi siangpahrang le a fapa pawl hi a hleice in siangpahrang fapa hi hmun dang an feh ding tikah an nundan hotel an va riah tiang pawl khi an ralring thluh. Ziang ruangah himi hin ram ka pa uknak ka ram keimah ih thuhla tiang a siatsuah thluh thei ti an theih ruangah an ṭong tiang hmanh an ralring si. Kha. Tuihsan ah lei le van hmuahhmuah ih siangpahrang bik Pathian fa kan ti aw ih, lei siangpahrang pawl ih tuah duh lomi hman kan tuah ih, an nundan hnak hman in kan ṭha lo sawn a si ahcun, Pathian fa kan sinak hi kan fiang ngaingai maw? Ka mun khai khin ding ruah tlak zet a si. Ka nolh sal ding, tuilai cu media a cak ka an ṭong rori hman an ralring cu. Ziang ruangah voikhat an ṭongmi a peng deuh, a ṭha lo deuh a si le leitlunpi ah phiat thluh. Zumtu kannih cu khavek si lo. Leitlun mi pawl cun in thei lo nain kan ṭong kan tuahmi cu van ih kan Pa in CCTV ai ṭha sawn in in zoh ringring si. Ka fa hi ziangtin a nung, ziangtin a cangvai, ziangtin a ṭong ti Pathian in in zoh hlei a si. Kha, cumi kha Pathian a zumtu pawl in kan nunnak ah kan ralrin ding rori ah tarlang ka duh. Johan kuat khat bung 5 cang 4 kan siar thei ding. Itu kha Kawl in siar zo te. Lungawi. Tu kha panga pali maw? Keimah ka siar hmaisa ding. In a cawm pei kan zaten. Kan siar pei. Ziangahtile, Ziangahtile, Pathian fa a simi paoh in, Pathian fa a simi paoh in, khuavel kha, khuavel kha, an neh thei. An neh thei. Cule, cule, kan zumhnak thawngin, kan zumhnak thawngin, kannih cu, kannih cu, khuavel nehtu kan si. Khuavel nehtu kan si. Kan fiang te. Leitlun ih a suahpimi ziangvek khal nehtu dingah Pathian fa ih kawhmi kan si. Mi hrekkhat zu ih thlukmi, a thupte kuakfawhnak ih thlukmi, a thupte hmawm ih thluk ngahmi, leitlun ih nen ngahmi kan tam tuk. Mi hrekkhat cu coiawknak tiang khalah leitlun ih nen ngahmi an um a si. Maw, tuilai coiawknak hi ka mang a bang. Thil thar pohpoh hi a chau thil hlir si tuilai hi. Capo nan nei lo ding. Mipa phawngpi khal in hnuailam zuih ngaingai ti vek hi tam tuk tuilai hi. Milian fapa pohpoh tla hi an chau thluh ka ti tuilai hi maw? An bek khaimi, an bawngbi khal in, bawngbi hi mi tiang thlengnak lo lo, bil cang put sau ngaingai si lo maw? Nunau pawl a si le phalat sa ngai a khap khat lai cu. Nunau nan van ṭha cu rundamtu nan nei maw? Nunau tawi tak tite khal nan thur suk hruk, sang deuh nan hruk nan zoh nan mawi mei zo. Mi hrekkhat phanat tla cu a sa tuk i ra aw ti ding kha hmaisa rung ṭum aw ti ṭul cu na maw? Phanat sa tuk i a rung ṭum aw ti ṭul. Inn lamah nu le pa le kuat dah lo, mah le hnipuan ṭha ṭha, thilri ṭha ṭha, phone ṭha ṭha lei rero kha ka ziang a, leitlun mawinak ih zel ngahmi pawl an si. Leitlun mawinak ih nen ngahmi pawl an si. Kan ngai ṭha ding. Kan lei ruang kan lei nih a sual lo ve, asinain Pathian ram hrangah le suah dah lo. Nu le pa le cawm dah lo. Kawhhran hrangah le tirhfak em em. Leitlun mai thuamhnaw thilri leinak ah le ui nei lo timi kha khuavel ih neihmi pawl an si. Cubang hmuahhmuah Pathian thu ruangin neh dingah Pathian in a fa in kawhnak a si. Maw? A fa in kawhnak cu khuavel nehtu an si te. Kha, cumi kha Pathian fa dinhmun ih kan theih tlang dingah Pathian fa diktak cun dingnak in a nung ding. Leilung tlun siangpahrang pawl fale pawl cu an sual pang maw tin media pawl in an kilh ṭhepṭhep. Kannih Pathian fale pawl cu leitlun mi in zoh lo, van ih kan Pa in zoh hi a ringring ve seh. Ka fa hi ziangtin ha a nung ti hi in zoh ve a ringring ti kha kan theih dingah pahnihnak ah tar ka duh. Kan a ngan hi pei. Pathian in a fa le nun in sim. Hi tuizan hrang ih kan thupi a muril ngaingai lak ih telmi si. Pathian in fa ih in pommi, in cohlanmi pawl cu nun in sim. Nun in zir ṭheu. Bible kan ngan ding. Hebru bung 12. Hebru 12. 5 ihsin 10 tiang a tam, asinain siar thluh rori ka duh. Pathian ih fa kan can tikah kan sual kan ṭhat lo tikah nun simtu pa kan nei. Cumi hi ralrin ṭulmi si. Ziang ruangah sual thei nain kan sual ngam lo? Pathian zohtu, hmutu, nunsimtu kan nei. Tahṭhimnak ah Pathian thluasuah a lo pekmi one-tenth kha na pek lo kha pastor le kawhhran a lo thei lo ding. Asinain van ih Pathian a lo hmuh tikah khai na thil tuahmi parah Bawipa nun a lo sim leh ding. Minung hmuh lomi kha nunsimtu Pathian kan nei. Bible hmangin kan zoh tlang pei. In an cawk ke muang tein kan siar ding maw? Pathian in a fale pawl nan hnenah thapeknak thu a lo simmi kha nan hngilh zo maw si? Ka fapa, Bawipa in nun a lo sim tikah ziang siar loin va um hlah. Khalah kan cawl lawk ding. Pathian nun simnak hi a ṭihnak kan thiam ding. Ziang siar loin na um a si le ṭih a nung tinak si. Curuangah Hebru cangantu in Pathian nun a lo sim tikah ziang siar loin va um hlah. Maw, ziang siar loin va um hlah. Khale kan siar hrih ding. A lo kawk tikah na tha no hlah. Ziangahtile Bawipa in a duhdawtmi pawl cu nun a sim ih fa ih a cohlanmi pawl cu a hrem ṭheu a si. Khale kan siar peh ding. Harsatnak cu nan pa ih pekmi nunsimnak a si tiin tuar hram uh. Ziangahtile harsatnak nan tonmi hin Pathian in a fate ah a lo ruat a si ti a langter. A pa in nun a sim lomi fa a um dah kel maw? A fate pawl a hrem ih nannih bul a lo hrem lo ahcun fate ngaingai nan si lo, fa sawn nan si ti a sawh ding. Leilung tlun ih kan pale pawl ruat hnik uh, in hrem nain kannih in kan upat. Nunnak kan ngah theinak dingah thlarau lam kan pa ih thu cu ziangtluk in so thlun sinsin ding kan si. Ka pale pawl cun, sorry, kan maw, in a cawk hrih ding. A ṭha tiin an ruah ruangah caan tawite sung in hrem. A kharnak kan siar dingmi kha na thinlung sungah cam seh. Cui nunsimnak cu ziangah a tumtahmi in a cawk ding maw kha? Sikhalsehla Pathian cun kanmah ih ṭhatnak hrangah le thianhlimnak kan ṭawm theinak dingah in hrem a si. Kha kan zaten cumi thu kha kan zoh hnik peng. Tuizan kan thupi vekin Pathian fa ka si ti kan feng aw a si ahcun kan sual tikah Bawipa nun in sim in zirh ding. Sual tuah ih Pathian nun simnak tong lo timi cu Bible in fa sawn, Bawipa in fa ngaingai a lo pom lo tinak si ding a ti. Ziangah a tlunah kan siarmi a duhdawtmi pawl le fa ih a comi ngaingai pawl cu an sual tikah nun a sim ih a hrem hai si te. Leilung tlunah Pathian ih nun simnak tluk ṭihnung a um lo. Ngai ṭha. Milai ruang ih harsatnak kan tonmi cu Pathian ih in bawm a si le a reh sal thei. Pathian ih kut thlakmi cu amah Pathian tel loin a dam thei nawn lo. Kan thei ṭha. Maw? Kan thei ṭha. Bible ka timlammi a um lo, in na ngaithiam aw, ka van hawl duak ding. Khami kha Bible rori a um cu. Ka timlammi a um lo ruangah maw, zaangfah tein minute 1 te caan i pe uh. ka hawl a ṭulnak kha ka Bible mi kha a thar ka thleng ih a hlun a tum deuh tu kha ka hmang nawn lo cu. Kum 7 kum 8 lai kan hmanmi khi cu a umnak kan thei cu te vun kah vah khin, kan thinlung ah a cami malte ka hawl har deuhnak sin ngaithiam maw? I rak cawk ding, zaangfahten Thufim 21:30nak kha i rak cawk ding maw kan siar ding? Bawipa na dodal a si ahcun, milai fimnak, thiamnak le theihfiannak pawl in a lo bawm thei lo ding. Kan fiang maw? Pathian kan dodal ih Pathian kan parah a lungawi lo si le, milai fimnak, thiamnak, thil ti theinak ih run theih lo dinhmun ah thlen a thei tinak si. Kan ralring ding. Ka ṭong kha ka nolh sal ding. Minung kan par ih thil ṭha lo an tuahmi cu Pathian ih in bawm ahcun a cem sal hlei seh. Pathian ih kut thlakmi, Pathian ih hremnak cu amah ih a ti tawp lo cu minung zohman in an kham thei lo. Minung zohman an kham thei lo. Ṭih a nung tuk. Ṭih a nung tuk. Pathian ih hremnak hi. Kha kan zoh hrih ding. In duhdawt ruangah, fa ih in canter ruangah, duhdah zet ih kan nunnak in in siang nawn lo. Amah ih hrang hliau kan nun ding kha a duhmi a si. A lamzin malte kan pial asile in hruai cingcing Pathian in cui in hruainak dingah hmanrua a phunphun a hmang ṭheu. Voi tampi fale a neitu pawl in te le fa dam lonak tla in Bawipa mi ko ṭheu. Pathian in crusade camping a kawh rero mi hngal thleng aw thei lo pawl khi taksa siatsuahnak tla in a ko ṭheu. Ko rero mai si Pathian cu. Pathian nunsimnak kan ṭih kei aw. Maw? Kan ṭih hram pei aw. Thla khat puan ṭen na pe lo. Na tluang, thla hnih na tluang, thla thum na tluang thotho si le na nun kha Pathian a zoh sal a ṭul ding. Pathian fale ngaingai na si le Pathian hin reipi mi a zoh dah lo. Thukpi kan pial hlanah amah in hruai sal ṭheu a si. Tuukhaltu in kha tuufung hreu khi nan hmu dah maw ka thei lo. Bible illustration ti ih Bible mit ih hmuh theih zuk timi ah maw? Illustration timi cu mit ih hmuh theihmi tinak a si. Solomon Temple a si khal le, mit ih hmuh theih an suaimi Bible illustration ah tuukhalnak khi funghreu menmen a si lo, a zik ah a koihnak, koihnak nan thei maw? Khimi um tinak a si. Ziangruangah te tuu timi cu feet 5 kiangkap lawng hmu banmi ramsa mitlam ih thamal zetmi an si ruangah malte an pial bang asile tuukhaltu in an hngawng ihsin a dir ṭheu. Kan fiangnak dingah maw? Pathian ih saam cangahtu cun in khaltu a si a ti. Curuangah kan um pial deuh. Bible siar na ṭumsuk na daithlang deuh asile na nun hi a lo ṭhanghar cingcing ding. Kan thei thiam maw? Siar lo theih lo ih mi tuah a thiam tuk Pathian in. A thiam tuk. Khawm ngeuh ngau ding ih mi tuah hrim a thiam tuk. Ai, hiti so, tiki ke na lawm thlu ka lo kawk si lo. Malte pan deuh la kha. Malte pan hni deuh maw kha. Ṭih a nung tuk. Pathian ih nunsimnak kan hmai um ringring si. Minung daan ah na khuh thei ding, lang lo dingah na ret thei ding, asinain Bawipa in a lo pho langsak tikah cun a lang biak ih a thuh thotho ding. Cun a si, voi tampi camping kan tuah caan ah mino hrekkhat thuzir lai nung ṭha duh lo pawl khi kanmah in kan cam kan riam si lo maw? Hitin um hlah uh aw, um hlah uh. Duhdawtnak thawi Pathian in thu ih a lo kawh lai nan hngal ih nan puar ih nan lung a hak pang asile Pathian cu mi tangdor ko tuah a thiam tuk ho khaw. A hlan ih mi hngal zet khal hngal ngam nawn lo ding an parah Pathian tuah thiam tuk ho khaw. Ralring uh law ka ti ṭheu. Tuizan Pathian fale ra suaktu lak khalah nu le pa kan ralring ding. Kuchei lamah a liam ciami 2013 May 3 ah khan innsang ah kan home cell ah zarh hnih crusade kan pe, zarh khat kan tuah i Pathian inn pawl kan khawm lam i zarh hnihnak kan pe. Zarh hnihnak kan pehnak ah innsang pa pakhat rian a nuam lo, in ngaithiam uhla. Pathian halnak nun a nei. Siapa kan innsang rori ah zaangfah tein na tuahsak aw an ti. Amah kha zantin sa kawng ṭheu mi si. Nufa cu a tibuai dah lo, hnaṭuan khal a pelh dah lo nain sa kawng khal a pelh dah lo. A ṭha ve ho ko maw? Kha kha Laimi in zu in thiam kan ti, zu in hi thiam a um lo, thiam phap le ṭih a nung ho ko. Si lo maw? A buk bawi in khi uar um sawn si lo maw? Zu in thiam pawl khi maw? Ṭih a nung sawn ho ko. Nan thei ṭheu maw zu in thiam ti khi? An ti ṭheu cu. Kanmah pa hi maw, ai zu cu in ven a zu in cu a thiam ho ko an ti si lo maw? Zu in thiam ti. Pathian nun simnak thu zarh khat sung kan zir i an mawi request nak vekin. Innsang pa Pathian thu i um lo ruangah innsang pum i an tuar theimi, fate par i an tuar theimi, kan vun sim ciamco tikah nan cing lai ke maw ka thei lo, Kuchei lamah ke i a caw dawr rak um lai kha nan cing men ding. A caw dawr maw? Kawl pawl rak zuarnak kha in rak thla i cutawk ah a caw dawr ah zan netabik kan to. Tisa i vun thlet theh cun a mitthli luang a si. Siapa, Pathian i ka parah a thu ruangah nun in sim hlanah nangmah palai rak lo thlah seh. Nun sim ka tlak zo kei hi. Pathian i hremnak ka tlak zo seh. Asinain duhdawttu Pathian in nangmah a rak lo thlah ruangah tuiṭum a si in Pathian thu a ti. Ka nun pumhlum ka kar thlang ding a ti. A hmin ka sal lo ding nain Falam home cell tiang a hruaitu bik tiang Bawipa in cawisang si. Cumi tiang ka vun rel ding. Kha ka sim duhmi ziang si. Pathian nun simnak hi pacangpa rori khal khur thlauh thlauh kho a tuah thei si. Pathian hmai a ralring ṭul tuk. Cucu zawi hrangah so, leitlun mi hrangah kan rel lo. Fa i a pomi pawl hrangah si. A duhdawtmi pawl hrangah si. A cohlanmi pawl hrangah si. Maw? Cui in hrem le nun in simnak cu ka duh zetmi cu thil dang ruangah a ti lo. In a sawng pei, kan ṭhatnak dingah in hrem a si. Pathian sunglawi seh. Pathian in in hrem nun in sim kan timi khi leitlun i in huatu pawl in tuah dan vek si lo. Anih cun kan ṭhatnak ding rori a si nun in sim. Cumi ṭhatnak in innsang a num i kanmah kan nun khal a ṭhanso theinak ding, kan ṭhatnak ding hrangah si nun in sim. Pahnihnak in simnak si, in a cawk hrih ding. Thianhlimnak kan ṭawm theinak dingah a si. Kan fiang te. Thianghlim dingah a thu in in zirh, in ko, in sim rero nain kan lung a hak i kan ngai duh lo i kan lung a khong i kan thupitter duh lo a si le Bawipa nun simnak hremnak in thianhlimnak lamzin ah mi a hruai ṭheu seh. Teti pakhat ka lo khan ding. Rel a nuam cia lo. In thihsan zo. Kanmah ka member si maw? Siatlam thu si ruangah a hmun le hmin ka rel lo ding. Zu in tuk ruangah innsang an ṭhen aw. Cule zaangfah tein innsang lo hruai an na thlun ding in ti kan hruai. Zu in nawn lo ding thutiamnak an lak. Thla kan camsak. Lungawi tein kan ra tlung. A in thotho. Cutikah doctor pa in a pum na tuk tuar lo kha zan nazi 12 hnu a si khan an tlan i a thluntu pa khan i ruahsa. Doctor in zu in nawn lo dingin warning an pe. Na in a si le ni ziat hman na aw lo ding. Na sunglam siat tuk ti khan an rak kawk. Cumi ṭih khan hitawk vai dawr dung kan um lai a si. In ra leng i siapa cu vekin doctor in ti ziang ha Pathian thu in thazaang in pek thla in camsak aw ti. A dang ka ṭo lo. Pathian thu ah damnak um a si. Pathian thu vek tein na nung a si le na ruh hrangah, na taksa hrangah damnak cang sal le. Tuiṭum ihsin Pathian thu a um sal. zarh khat ṭha hrawng cu a vun phiat, asinain a phiat thei lo. Hitawk cia inn dawr, hitawk ka vun tiang hitawk nan thei lala sisi tio. Hitawk cia inn dawr ah zuar a lei ih a vek a rin cawng dam ding. An inn uknak vek lamah a va tlung ih a va innak inn tlun kainak zawn ah amah tein a tlu ih a pum a dong ih thi si. Ziangha ka sim lo. Pathian in zu ban ding, thianhlim ding a sawm a ko rero nain, amah in lungkhawmnak thawn a thlun duh lo tikah a nunnak tiang a cem phah a si. Pathian in nunsimnak hi thil dang hna in sim si lo, a thianhlimnak kan ṭawmpi theinak dingah a si. Amah le kanmah karlak ah sual zianghman daltu um lo ih in thianfai sak thluh ruangah a si. Cumi a duh ruangah a si. Tlangval pakhat Damian a phone an lon ih, kanmah member maw tawk, kanmah ih seven line tiah a si. An lon zan ah inn ah ra ih thla in cam sak aw an ti. Ziangha rel duh na nei ka ti. Ka van rel fiang mai ding. A phone sungah zoh mawi lo zuk video tampi a rak rel. Khawm tho si in hi ve ka zoh rero ih ka thinlung lonak a rei tuk thlang a ti. Asinain ka hlon duh cuang lo a ti. Cucu sum ban lo pin mi tampi feh suksonak ah si. Damiah pawl in a phone an laksak ih an tlan hlopi men. Amah a rori in tetti kha mi sayapa ka phone lo ih thil dang si hlah kho. Pathian nunsimnak si. Khawm ka ra tlung, ka thinlung i luah khattu, ka mit ih duhmi thil ṭha lo, ka zoh ka tuahmi hi Pathian fa ka si ruangah ka thin a nuam thei dah lo te. Hlon dingin, delete dingin, tuah nawn lo dingin ka vun ti tum ṭheu nain ka tisa duhnak in i neh tuk ruah, ka hlon thei lo ruah, Bawipa in i hlon sak seh ti. Pathian sunglawi seh. Amen. Pathian cu khavek in a rak cang. Ṭha tein kawh lai ah lungfim tein Pathian lam kan hawi ding. Pathian nunsimnak hi a fale kan hrangah a um seh. Kannih cun ziangha kha zumnak ih a fa kan sinak lawng kha kan uar ih hla kan sak ih kan nuam rero cu. Nitin nun ih a thiksiatnak, a thinhengnak kan ṭuan nawn lo cu. Si lo maw? Pathian fa ka si, hla kan sak kan nuam. Cumi lawngah kan tawk. Nitin a thuthlunnak, amah lungawiternak kha cu kan tum nawn lo. Ti kha kan vun zohmi si. Khale kan rak peh hrih ding. Baibal thotho kan siar ke maw? A kharnak te kha zaangfah tein mitu ih Hebru kan siarmi kha ka run siar sal ding in a cawk hrih ke maw? Ka duh tuk lawmmam. Nun in sim hi in hua a si lo. Nun in sim hi thil dang ruangah a si lo. Kan nun ṭhatnak ding le kan thianhlim theinak dingah a si. In a cawk hrih pei zaangfah tein, sikhalsehla Pathian cun kanmah ih ṭhatnak hrangah le amah ih thianhlimnak kan ṭawm theinak dingah in hrem a si. A fiang ti. Kanmah ih nun ṭhatnak ding hrangah le a thianhlimnak kha a ṭawm rori kan ṭawm theinak dingah amah le kanmah karlak ih borhhlawhnak kha in thianfai sak ṭheu a ti. In hlon sak ṭheu a ti. Cucu Pathian in duhdawtnak ruangih nun in simnak a si. A fa a simi maw, a pommi pawl cu nun in sim, nun in zirh ti kha kan simmi sisehla, a netabiknak ah Pathian in a fale in ngaihsak. Khatlam zawngin zawnruat, zawnruattu Pathian kan nei. Tuihsan a rami lakah taksa dan ah leitlun ah pa nei lo tla kan um men ding, kei khal ka nei nawn lo. Asinain kan thluasuahnak, kan siankim parih thuneitu pa kan nei si. Pathian sunglawi seh. Cumi te kha netabik ah kan zoh ding. Pathian fa kan si ngaingai ahcun zawnruattu siaherhtu, ngaihsaktu kan nei si ti kha Baibal hmun hnih lai kan siar ning ke. Nambar pakhatnak ah Saam 8, khami kha cu Kawl Baibal rori in kan siar bet ding maw? Saam nambar 8. Siarnak 4. Khanah milai a ti ko nain Saam cangantu in Saam a ngannak ah a tam sawn zumtu kan nun ih thazaang kan lak ding lam khawi si ruangah Pathian fale kan dinhmun ah Pathian ziangtluk in ngaihsak timi simfiangtu si. Zaangfahte in a cawk maw kan siar ding? Milai hi ziangso a si ih Ziangso a si ih na siaherh ringring? Na siaherh ringring. Mihring ta ko hi ziangso a si ih a zawn na ruat? Khai Baibal kan zoh tikah siaherhtu, zawnruattu Pathian kan nei ti kha Saam cangantu in theihtermi a si. Siaherhtu, zawnruattu kan nei. Himi a malte ka van simfiang bet ding. Kan dungah Penang ah khual ka tlawng ih Bawipa in theihfengnak, zawn in ruahnak thu ka sermonnak ka nei. Ka sermon lai rori ah kan hnenah thuthar thlengmi cu leilung tlunah siaherhtu kan nei nain in siaherh tlukin kan parah an tuah thei lomi a tam tuk ṭheu. Kan fiang maw? Fiang. Tahṭhimnak ah, tuizan ka rat zongah ka tunu te tu hi Dawei Thai ne sala um, kum upa ih fanu te maw? A sen sin khitawk ih suakmi si, Kawl ṭong in kan be aw rero ve. Tui dinhmun ah ka siaherh zetnak ka lungthli tum siaherh zat in a parah ka tuah thei lo. Kan thei thiam maw? Asinain Pathian in siaherhtu cun kan ṭulmi khal in tuahsak cih thei seh. A danglam tuk khami te kha. Zaangfahte in Kawl Baibal kan siar sak he aw. Palinak aw. လူသည် အဘယ်သို့ သောသူဖြစ်၍ ကိုယ်တော်သည် အောက်မေ့တော်မူရသနည်း။ လူသားသည် အဘယ်သို့ သောသူဖြစ်၍ အကြည့်အရှုကြွလာတော်မူသနည်း။ Ka lungawi. သူ့ကို ကောင်းကင်တမန်အောက်၌ အနည်းငယ် နှိမ်တော်မူပြီ။ A fiang ko, ka lungawi zet kha. Kan fiang sinnak dingah si maw? Kan rak ngan pit ding. Kuat khat Piter a tumpi 5 a fate 7. Hinah tla cun fa dinhmun ih in siaherhnak rori kha a tarlangmi si. Hinah cawk ke kan caan sau lonak dingah maw? Kan siar pei. Nan donharnak hmuahhmuah cu amai hnenah ṭhum uh. Ziangahtile amah cu nan zawn a lo ruattu a si. Siaherhtu zawnruattu pan cu a nuam si lo maw? Siaherh vak lotu hnen bomnak dil hi cu maw, biak an har thei tuk cu. Pathian siaherhtu hnen ṭhum aw, tlan lut hi cu a nuam tuk ti kha. Pa siaherhtu zawnruattu kan nei. A kharnak Baibal cang hi tuizan ah kan zate thinlung taktein kan rak min sin tum ding. Kan siar ringring mi si. Cumi kha tuizan ah a kharnak ah kan zoh ding. Matthai a tumpi 6. Matthai a tumpi 6. A fate 31 khan kan siar ke. Hluan 8 lam khan siar ka duhnak a sau deuh pang ding. Ṭha ka ti tuk lawmmam himi zawnte hi. 31 in 33 tiang kan siar ding. Kan man maw? Kan siar pei kan zatein. Curuangah ei in ding le sinfen ding tla khui in so ka ngah ding tiin donhar in um hlah uh. Hi pawl cu Pathian thei lo khawvel mi pawl ih an helhkam ringring mi si. Tuiṭum kan kan thupi kan ziang si, Pathian nun i thei thei si. Si lo maw? Zo pawl saw ei le in, silh le fen le leitlun nun tu khuasaknak hi thinhar ṭheu a ti ti le Pathian thei lo tu pawl a ti. Pathian thei hi a va ṭha ve aw ka ti. Hi a so hrilh zangfah ten kha kan siar hrih ding. Hi pawl cu Pathian thei lo khuavel pawl i an helhkam ringringmi an si. Vancung i a ummi nan Pa in zo a ti, nan Pa, bulpa khi kan dah a si le ka Pa tinak si. Ka fiang ti. Kan rak cawk zangfah tein vancung i a ummi nan Pa in hi thil pawl nan ṭul zia cu a thei si. Pathian sunglawi seh. Kan ṭul a fale kan mamawh, kan thin a har ti khal Pathian a thei lo kha. Kan ngaiṭha ding kha. Kanmah cun kan huiha, kan hmailam kan ṭuat tikah kan phei a dong. Ke le vorh minung dan a hnemtu kan nei lo, kan thin a har kan ti ṭheu. Van i kan Pa cun in rak so, in rak thei ringring seh. Ka van ruat i a va ṭha u ka ti. Cule fale dinhmun ah a netnak ah 33 i a van nganmi kha kan siar ding kha le in a cawk pei. Cu hnakin Pathian uknak le a felnak kha hawl hmaisa sawn uhla thil dang hmuahhmuah cu a lo pe bet ding si. Ṭong dang zawng kan sim a si le a thu a um phot sehla thil dang cu in pe mai ding tinak a si. Pathian sunglawi seh. Kha kan not sal ding. Hitawk hi thusuhnak ka tong ṭheu, sayapa, hitawk hi Kawl Bible khalah ziang phiat khi in nei ngan lo ne phiau mai chen a ti tio, ka thei sual lo le a ti. Kan Falam Bible ah Pathian uknak le felnak ti kha ziang sawn san ti kha suttu tampi an um ṭheu. Pathian uknak, vancung uknak a si lo le rundamnak ti kha cu mi tampi in kan el lo. A felnak timi khi ṭong dang kan zoh tikah righteousness a ti. Pathian i dingfelnak kha hawl aw, khatlam zawng i mitui Hebru kan siar ve, na nun ah nunpi tum aw. Pathian i thianhlimnak kha na nun ah nuncil aw, la aw tinak si. Cuvek i Pathian hmaiah thianghlim te a duh dan i na nung phot a si ahcun thil dang pawl cu a lo pe bet ding tinak si. Sual tuah pha rero, nun borhhlawh pha rero kha cun thil dang a lo pek ding kha beisei hlah tinak si. Kha tuiṭum tuizan kan zohmi kan zoh sal ding. A netnak kha Pathian fa i kan covo, kan dinhmun hmang i khar ka duhnak si. Ka duh tuk lawm ah ei le in, silh le fen nan ṭul. Asinain himi ruangah thinhar hlah uh. Ziangah himi pawl cu leitlun Pathian thei lo pawl i an helhkammi an si an ti. Mizan hinah kan lakah tla innsang um nain tiang kha lo le amah a thu lawng ka vun rel ding i kan LCF full time pakhat in, Siapa, thla in camsak aw. Hitawk kan um hnu hin kei Pathian hnaṭuan tum rori mi ka si. Amah lawngte inn le lo zong in hmauhsan ding kan neih lo, zirhnak zong in hmauhsan ding kan neih lo tikah ka tha hi a nau tuk lawmmam, thla in cam. Pathian hnaṭuan ding lo lawng rori hi ka saduhthah mi si a ti. Cule vetein a room ka luh vetein ka thinlung sungah Bible a langmi cu Jeremiah bung 1nak 7, 8nak lam ihsin ka vun siarsak. Khatawk i a langmi cu Jeremiah Pathian hnenah, "Ka kum a nau hak, ka nau tuk ruangah kei cu na thu ka aupi lo ding," a ti. Pathian in ziang a ti, number one, "Ka nau tuk," ti aw hlah. A naunak, a tlin lonak kha phuahcop dingah Pathian a duh lo. Curuangah a hnen i ka cahmi cu, leitlun dan i nan ei in, nan hmailam thu kha thinharnak ah hmang hlah. A pahnihnak ziang a ti, Pathian keimah in ka lo umpi ding i ka lo humhim ding. Khatawk Jeremiah in Bawipa a ṭong tikah Bawipa timi kha calung cafang tumpi hlir an ngan. Bible ih cafang tumpi hlir kan hmuh tinten a ṭong hram ih a sawhmi cu ziangkim tithei Pathian a sinak kha a keng ringring te. Curuangah Jeremiah hnen a ṭongmi cu, "Ka no, ka tling lo," ti aw hlah. Keimah ziangkim tithei Pathian in ka lo umpi timi thazaang a peknak hmangin kan siar ih kan thla kan cam tlang ih mitthli tla in thazaang ka pe rero. Tuizan ah ka vun lak duhdawkmi cu thinharnak kan nei cio ding ka zum, kan zate maw? Malaysia tla cu a tam tuk cuang ding, tu kan nungbai tiah ka tupa te sung an tlung, an thinhar zia. Hitawkah len kat an ting thluh. Ka len nei nawn lo. Inn ah le mahte inn le lo hmuan nei lo seh. Kan lak khal ah cuvek tla kan um men ding. An thin a har tuk. Asinain a zan ah amah khal lungawi thu a simmi le kei khal lungawi thu ka simmi cu an innsungsang ih Malaysia an a thlen lai ahcun innsang pa bik ka tupa hi zutam ah biakinn thleng dah lo, Pathian ngaihsak lomi si. An tlun ding zawng hi cun Khrihfa upa tiang a run ṭuan, a nun a rung danglam, Pathian thu a um tikah a hnenah ka cahmi cu Malaysia a ra hmuahhmuah lakah nang ih mi vanṭha bik na si. Ziang ruangah Jesuh thawn khua le ram nan tlung sal ding? A va sunglawi ve ka ti. Na neihmi Jesuh ih a lo cawm theitu khal a si ka ti. Pathian sunglawi seh. Amen. A hnangam tuk, a rak ruat dah lo cu. Ka pa cung in ti, a pa ka si ruangah a bei a dong. An tlun hlan zarh khat hrawng kan hna ṭuan nawn lo cu. Kan inn a ra len khal le Lai pacang ti cu kan tokham sap ah a ke khang ih a kut a dom ih thu ruat nguai ngau. Amah ka zoh hin ka beidong hluan lo. An tlun ding zan cia in thazaang vun tla. Thazaang vun tla. Ka sim duhmi cu leilung tlun midang pawl vekin sumkhawl neihnak zawng kha thupi lo ka ti lo. Cuvek dinhmun cu a thleng ban lo nain Pathian fa sinak maw, rundamnak a ra co ngah tikah Malay thleng hmuahhmuah lakin mi vanṭha bik a si. Mi vanṭha bik a si. Kha, amah cu ka cat ho rero. Ei le in vek khal thinhar awla nan thlen thlakhat sung tla cu maw, sungkhat pawl in rawl ei an lo sawm ke, arsa vek an lo thah kul kul ke, nan pumpuar mai ding hau ko ka ti. A lung a kim tuk kha mi kha. A thlen a thaisun kha kanmah inn ah rawl hung ei ngaingai so. Dap hung a zei arkawng ki pa cung hi ka ei ngaingai. Hi ti so. Arkawng kha maw? Ka nih so ngaingai. Tuizan ah ka sim duhmi Bible in sim vekin ei le in, silh le fen, taksa thu ah thinhar ding tampi um. Cumi cia si tu cumi ka rel duhmi. Pathian fa na sinak, ka sinak kan fek a si le leitlun ah thinhar lo ti si um lo ve. Asinain Pa zawnruattu, ngaihsaktu kan nei. Kannih a fale kan ti ding um sun cu a thu ih um phot hi seh. A thu ah kan um phot a si le Pa in ziangkim ṭuanvo in la thluh ding. Ṭuanvo in latu Pathian hi ziangkim neitu ti kan fiang pei. Cumi ah ṭhum awk kan tum pei uh. Si lo maw? Cumi ah hngohsan kan tum ding. Ngai nik aw, cubang pawl cu leitlun mi Pathian thei lo pawl ih helhkammi an si. Ka duh zetmi si, ina cawng nih kha, van ih a ummi nan Pa in hi thil pawl nan ṭulzia a thei a si. A fiang te. Van ih kan Pa in Malaysia kan dinhmun ah kan tar tahak ti khal a thei. Tar tahak te nan thei maw? Tlung thei lo, feh thei lo. Kan dungah, kan khuate kha si tawk nai tiah nan mah cu fate pathum an nei. Ziang, a min ka van sal deuh lo, sorry maw? Nan i te ziang ah tlun nan tum maw ka ti. A dang a ṭang la, khai khai a ti. Ziang so khai khai cu ka ti. Tlung dingin sumpai ka vun ṭuat sal ih kan sung zaten kan lan si zik thawn 10,000 zek a ṭul a ti. Cumi ka ṭuat men hin tlun ka paih lo hi. An nei lo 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 hi maw? Tlung duh hmanseh tlunnak nei lo kan tampi aw ko si lo maw? Nan lungkim maw? A ngi a si feh cu kan paih tuk lai lai tio. Pastor malam cu kan thei hlei le. Tlawngkai ni li ni le nga so cun. Pastor malam ah si lo maw? Phuah vak lam in kan vak i an hling pathum hrawng kan kai si lo maw? A ṭha ve ko ve. Thudang ah in rak ruahsak lo ding. Minung thinhar kan nei lo si lo. Tu keimah dinhmun ah thuhla dah thei aw a ṭha hi. Kannih hi 2014 ihsin kawhhran pakhat in pastor dingah in rak ko hi. 16 tiang a cozah theihpinak an co lo. Curuangah kan ham aw nain kan ko aw thei lo. 17 ihsin cozah theihpinak an pe nain keimah lam kha ka pan in fehsan tikah a karlak ah ziang ka ti ding maw? Dawnkhamtu a rak tam tuk lawmmam i sa tuah ding pawl kha ka tuah felfai thei lo. Tu hi cu kan tawlrel rero. Pathian zaangfahnak ruangah khui ka thleng ding ti thinharnak ka nei lo. Ka nunnak i thupi bik ka retmi cu Pathian lungawiter sala khui hmun kan thlen a si khal le a hnaṭuantu ding kan si. Keimah dinhmun in ka ret a si maw? Mi hrekkhat khi lam thlen thei lo ruangah thinnau tla an um cu, beidong tla an um cu. Tuizing ah tla cui in rak duhdawttu kawhhran pawl cu in rak bia rero zing lam tla rei tak kan bia aw. Pathian he thla kan cam, Bawipa a ṭul a ti le in hruai ko seh. Minung lam cun thinlung kan pe, thla tla kan cam. Asinain Pathian in rem ti loin in kharsak khal sehla, ṭah thluahthlonak ding san ka thei lo. Maw, leilung tlunah in cawmtu, in hmangtu hi Pathian a si. Ziangtlukin ramdang va thleng khal aw, Pathian thu in a um lo ahcun, na dei aw dah cuang lo ding. Ṭhangso pitling ngaingai na cang thei cuang lo ding. Maw, cumi te kha lo cah ka duh a si. Curuangah thla kan cam tik khalah a cang thei lomi kan hmailam ah um a si le, cumi ruang i thinhar zat i that thei lo si loin Bawipa kan ko ding. A lungawi zuang in kan nung ding. Amah ti lungawi kan tum ding. Leilung tlun hmuahhmuah amai sersiammi a si. Na innsungsang umnak ding hmuan pakhat, inn pakhat cu Pathian lo pe thei lo kho. Kan theih ṭha cumi kha. Voi tampi inn ka nei lo, hmuan ka nei lo kan ti. Pathian fa hau khawn a si, na tha na awk dah. Pathian i ngaihsakmi hau khawn a si. Mi tampi siapa fimthiamnak kan nei nawn lo, Kawlram ah le zibi vekin ṭakatu tlawng ṭheh kan si lo, hung tlung sal bang ta cu riang so kan ti ding. Na tha na awk hlah. Na tha na awk hlah. Leilung tlun ṭuan ding hmuahhmuah in petu Pathian si. Na pum cawmnak ding, na nun theinak ding khal amah in ṭuanvo lo la ding. A thupi sawnmi cu khui hmun kan um khalah amah kha kan nunnak ah kan thupi tarik a thu kan thlun ding kha tuizan ah kan lam sawm duhmi si. Khale, caan khamnak lam kan feh ke maw? Tuizan ah zumnak ruang kan sinak kan dinhmun pahnihnak kan zohmi cu Pathian fa sinak si. Kan nun sal ding. Leitlun milai hrangah a thupi bikmi hi Pathian fa sinak kan neih ding si. Ka khawm ti men hlah, Khristian ka si ti men hlah, ka pe ti men hlah. Pathian fa sinak hi nangmah fengawknak ngaingai na nei bang tuizan ah hin. Check aw hlah maw, check aw hlah maw? A fa sinak ngaingai ka feng kha. Cumi kan fengnak ding i in nun sim tiangmi cu a fa diktak na si le cu a duhdan in dingnak ah kan nung ding a ti. Amah i mizia kha kan nun ah a um zo ruangah Pathian fa zo khal a simi cun dingnak a tuah, a sual ringring lo a ti. Cu kan check awknak ding si. Aw, Pathian fa ka si ka ti aw nain ka nun te a danglam lo pang maw? Ka nun kel in ka nung pang maw? Ka tuah kel te ka tuah pang maw? Ka lungput kel te amah thotho si pang maw? Pathian fa sinak ah kan nun kan zohfel awk ding tarlang ka duh. A pathumnak ah cun leilung tlunah mi in hmuh lo caan khalah van ihsin Pathian hin in zoh ringring. A lamzin kan phial i a thui kan um lo tikah nun in sim ringring seh. Cui nun simnak cu kan hrangah a ṭha i kan thianhlimnak dingah a si. Nun borhhlawh i kan puahcak awk ding a duh lo. Kan naupa te cu ka uar tuk, tu tla hi mino lamah pum pe rero. Hiti kan zohnak ah zuk le hmum a tham lo ve, zu in a si lo, kungfu a si lo. Asinain cumi ai borhhlawhmi thil a rak tuah rero ih so. In a cawn ding, zuk le hmawm lawng hi sual a si lo. Pathian thinhengtertu sual dang tampi um a si. Kan fiang te. Kannih cu zuk le hmawm kan tham lo men ah hin kan duh tawk cu. Cumi lo sual tam tuk kan mino tampi an tuahmi um lai cu. Anih tla cu i uan khan lo ri siapa. Ka phone ah zoh mawi lo video cu a khat ṭheh. Zan tin cumi cu ka zoh ka tuahmi si. Pathian fa ka si ka thei awk tuk ruangah ka nuam a thei lo a ti. A nun hi a dik ho kho. Sual ah a nuam a thei lo. Cumi nuam lo cikin ka tuah rero. Keimah te ka phan thei lo ruah Bawipa nih hlon sak a ti. Pathian ih a duhmi cu a fale nun ih borhhlawhmi in thianfai ding kha a duhmi si. Cumi thianfai dingah nun in sim ṭongkam in, ṭongkam in sim thei lomi kha kan parah hremnak a thlenter ṭheu. A netabiknak ah sim ka duhmi cu Pathian fale a simi ngaingai cu van ah ngaihsaktu pa kan nei. Cui pa cu khui hmun khui ram khal ih um a si. Leitlun daan ah mi khua le mi ram kan thleng, aw, ka nu ka hmu ban lo, ka pa ka hmu ban lo, sungkua ka nei lo kan ti ṭheu. Asinain van in pa ngaihsaktu kan nei si. Cui van ih kan pa cun a duh bikmi cu a thu ih um phot hi a si. A thu ih a um phottu ih hnenah thil dangdang an ṭulmi cu ka pe bet ding a ti. Pathian sunglawi seh. Amen. Cui a thutiammi kha tuizan a fale pawl in kan nun rori kan fiangnak ding ka lo sawm tu. Kan zaten a kharnak ah kan thinlung ah cam hram seh ti ka duhmi cu Pathian fa na si lai na sakmi le thu ih na ngaimi le ka si na ti awkmi hi na nun hrangah sullam a nei maw? Na nun hrangah ṭhathnemnak a nei maw? Pathian fa ngaingai kan si ahcun hi dinhmun, hi sinak pawl hi kanmai par ih um ding an si. Kan fiang te, Pathian fa diktak na si le himi pawl in na nunnak ih nitin na ton dingmi thil an si. Kan zaten covo zawng a si khal le nangmai ta a si. Nundan ding a si khal le na nundan ding a si. Nun simnak a si khal le na hrang thotho a si. Thazaang peknak a si khal le na hrang thotho a si. Pathian fale kan zaten fa sinak ah hi dinhmun pawl kan co. Leilung tlunah hi Thuthang ṭha ih a kinmi hi taksa kan damnak ding men si lo. Thluasuah kan conak ding men si lo. Lei le van neitu rundamtu Pathian fa kan si, kumkhua nun kan nei ding hi Baibal Cathiang mi tumtahmi si. Cumi rori kha ka nun ah, ka innsungsang ah kan nei ngah ding rori kha tuiṭum ah thinlung tak tein ka lo sawm duhmi si. Hi cuzat kha tuizan kan sawm awkmi sisehla kan sungzate hrangah Pathian thluasuah peksak hram seh. Amen.